Díomh agus fáilte go dtí físeáin le Sibéal agus Siún. In ámh beimiis ag déanamh Boscaí Brioscaí na Nollag. Seo hiad na rudaí tá stáil. Pápéir na Nollag. Aonsuirt conas féirúil nó Bosca Pringles a féidir athchúrsála dhéanamh. Rubín na Nollag le 10 éachar gur bhaile. Agus gan dát na Brioscaí. Tá físe le cruthaithe goine tá spontíomh conas na Brioscaí sa dhéanamh á tá fánar i féachantéir. Tape agus sisúirí. Cur ceist ar hisismthóir cabharthairtaí is súg úsáid an sisúr. Oscail amach an pápéir Nollag agus gearradh chun gomise arúnacht an Bosca atá agat. Ceangail an pápéir le do Bosca agus clúd agé leis an bápéir, mar seo. Inis cur píosa tape ar thóil an chana chun an pápéir ó thabhairt le chéile. Santí dána, is bra leis na Brioscaí. Inis ceangail an rubín timpeall do Bosca bhaisithe. Ceann ar cheann cur na Brioscaí isteach sa chana agus thomaigh críochnathe. Gur míle maithagah as féchan ar an bhísá, Thasúlagam go muna bhar anna hena bhas. Téirchuig an siomh má tá thuile eolas uibh. Slán libh agus Nollag chuna